là cái doon là cái doon ấy để thì làm mà cái chọn cái thèn bên gì proxy voting bên gì cái chấp hai bor i pula te là cái re-election cái doon number 1 number 2 bằng cái nitum là Ponchayat aron pen election pe doon e po bangke lagi nililegan ninja alam kali lagi India constitution siya ninja article 243 lapen 243M lapen article 243ZC along siya ninja lapen Assam Ponchayat Act 1994 section 1 along si alang ladake top do la Ponchayat law pen ke council arloke otto six schedule area arloke thang na claim ni pu election alam chot kali thang na claim ni pu jada ka tom du lapot thang na claim ni pu late election na bedun elo lapot la ke nitung case la sige pitang do la ke la pen case da atumi thur lo la pen chief justice akimi pina kapotsi alangli lang jilang pu si pulo mo agos inko appear ni si case do tuji pusi itu ki fix to adet ki fix to la bangen nang litum chini lo ilitum chini lo seta nilitum mathalo la solam ge nitum count on constitution ating men si claim la potsi law ating men si claim tok dak do la potsi chief justice atum anta la ke nilitum a petition ke deng dat po la pen order ta nilitum ka chuning ria deng si pe pass dat po la pen election ke re-election ke ako dowai phak po pusi nilitum la ke ning the pe mi overbridge ki kim rong parping nok bi la pen ru samson singing ti akum lin la pen a park aputha overbridge ki kim alam ke klang ajir dinglen lo hala chief minister wangsi aputa ke etekan foundation stone ke letekan hala sorni pen lo je thang ni dum chulang bom lo la ke education la pen cultural abostu ele tum ke cs tado lamet amei tado education bolate lamet amei la pen educationist atum tado thulang Pornosri award ke long tum da do thula la pen a corporate academic award ke long tum da do thula ben educationist tum da do thula ke SE ta dolang la pen a corporate political candidate a song tum da dolang alang li tum ning ye jibon pu si ni li tum cholang bom no amad jok ta ni ye de an ke mo phi ining kasi oi tu laki adlia vi non claim clear ko si pape claim long le det nang mo api ining kasi don't know tu ko bangga laki adlia vi la masi nilitum APHLC pen laki nitum oppose nang kok lo la pen halak ka oppose asi tielo nilitum tok lo la bang so alam political pura matha en edet nang ji pu ne to hadar pula please do not take please bunai tu tok please do not take it to be a political move pusi nilitum tok lo setanon ke nilitum phan nang bok lo nitum political ali ka chu en phan hem ten buni to man nang bok tu police atum ta 2019 ningkan police tum geklang ka police report along a peklang police report a number reference jirikindeng OPS GDE number 310 dated 19/11/2019 hala long ke tokke la soa case hinido la ke Kheroni police station along si case ke pi sita akam kahino ke chaplang ke Kheroni kali hala ke jirikendeng outpost along se chaplang sita hala bangsur jirikendeng outpost have that bosi Kheroni along si case ke pilo pulo non ke jirikendeng police outpost si claim popular sita jirikendeng PS pulo nenge police outpost kali lo police station lo hala tum si claim popular ta claim popular na
ke claim ko an lo ma bang e pu pede police tum ta la posi ni litum ke hang bang la hello ni tum demand ke la di masa pen karbiatum kacicok kasepiti ban si ke toy lo la tom phat kapachi pichi toy lo la pen ke reng ma pen karbi atum man na pachi pichi toy lo la pen cookie pen karbi apanda pachi pichi toy lo la pen ke khasi pen karbi apanda pachi pichi toy lo la pen ke marpen di masa apanda pachi pichi toy lo la pen di masa pen jemina gato apanda pachi pichi toy lo la pen di masa pen naga tu manda paji pichi toy lo la kapaji pichi toy an government tum inquiry at lo ne tum chini ke a report pe klang vek ni jong si non chỉ cười giòn giòn niang bong a report pe klang thek thete chỉ cười giòn pu si ni tum pu da ji chỉ cười giòn ang bong a report pe klang thek thete ili tum mathao nang kok ji la ke government atun si Assam sarkar si la ke kapin chong la bon so kap chipiti toy ke tum phan nili tum choning ri si dak nang li tum phan anwan lo pe nang li tum ke wang pot nang li tum phan choro lo pi nili tum ki pu kang tum alam son thom bagdo isia bangela hello council ke autonomous council pulang la pensik schedule la teng pensi kapin chong schedule tribe nangji pusi hala angdeng pi isi la pen angdeng so hinia long ta ke tok du la pen angdeng so angdeng pi in koy long ta son si ke tok du schedule tribe nangji pusita non ban ke si schedule arkan jet lo karkanta aning ke hang lo ne ba banga tum tong ar lo pen ki chut dun so tong la ilituma karbia BJP ke je kroma tum arkan waret lo ne ko son lo ne ilitum matha mimi election tribal kaliya to man election nga pidur dun chot anta kalilang non ke tribal atum bang ke election si thur nang ji lan si EM talong ji se tar tribal kalidiat abang ke election da thur nang ni abalang lipan ke EM tapat bat tu ko mukut mohon to ke hai phan alang lipan election nga papi thur long le det lo seta alang lipan nominated pin chong si alang lipan EM bat ko sik schedule ateng ben ke tribe kalidiat atom phan ke schedule tribe kalidiat atom phan ke nominated ta pon long li seta pon de la pot si nilitum APHLC pen ke teng kheng lo nilitum oppose lo labang nitum ning dok de labang ke ning dok de atheke la ke itum akhe itum phan tribe atum akhe itum phan kapivir atovar si ekrong le lo lata aprang men de claim bong lo seta non aku la so krong bang aku en tu le lo yong si mukut mohon to election thur thepin pen yong si EM mandat un pulo tangte ante mukut mohon to la pen tribal candidate kun komat nia bangta CM taman unlu election thur thepin pet la son no non ke man ke la sinil tum la bang ke kroi krik non mat la mukut mohon to phan pisun vek nang yi pusini tum ke hang lo alang lipan nominated benda la schedule tribe kalia tum hanan ke nominated apos benda lar et nangi pisun et nangi la pen EM ki pia bang tu ke la ka pia lam lo la ke bilong li la ke la sini tum demand lo la bang ke ni tum APHLC pen ni li tum
APHLC pen pona jer ke ding kang samria theke ni litum ke case PF lo je la bangso election ke chok chi pusi lama si ni tum do clip bom lo la pen ni litum appointment da pu bom lo election ko pe thor la pen vote ki pi ke tribal to manat nang ji pusi ni tum pu bom lo an ke pu thong ni tum dimano ningje ong hang ong halatum nang claim thong ong la son si givi akim me phan gali ing long arat ka pi viria phan la si la punang kok lo alang litum amen pu pete jong yete chok che det lo tu liram rong hang ke haya tu ilitum han ka pi duk ya phan ing long arat tu man ka pi duk ya phan ing long arat apai ka pi jum ya phan la pen kai kita la divide and rule a policy ke claim ver long ya phan la pen ilitum phan autonomous state ka pe hang long le det ya phan ka pe hang thek thik det ya phan election da ka pe rem ver thek ya phan ke chia tum election ka pe hai ver thek ya phan la si la tum ke claim pusi ilitum chini nang ji la ke ni tum ke la si ing long arat tum an ke la si pupo la si non chiklo jonang bong Assam sarkar la report pe klang vek nang ji la pen alang litum jong si la ke confidential pusita ha Assam Assembly long confidential report ta kaching waji a forum ang deng do hadakta claim dat ni ako lagi confidential kalidat nang lagi athema jong si netung karbi pen inglong arat hijan si netung je chok ye theng pulote piklang dak non netung inglong arat tum dak je pikeng theng ji phat kachini netum pachini det lote netum da che pikeng thek po netum ching hon thek po netum ching hon se roi tu thek gia pan la bang so report pa piklang dak ni la hello netum da dimak number 3 bangke lalo number 3 bangke nilitum political kapincong kang tung te bot si ang naklaim klidat atum si ni tum hanang bok kasi ni tum kapiking ang tung la hello ni tum labang salam political pincong ing tung te ahok le lake political pincong ing tung te athima lage ningki duk alam lake ningki oy alam lake ningki duk alam kathirak mimmi alam ekhe alam pina la sinili tum labang ke jok ta chini pusi ni tum matha la salam bangke la sini tum da chulang bom lo ko pia posi ka chini tum da dok clip lo ma bom lo la sini tum ha phi ke thur na kok lo la si la ni tu ka peking gang tu la ke political bo matha nam ne akola political kali tu ko pisi ka ning ye hai hedat ma la bang alang li tum ta je matha hur nang ji